J'ai commis des crimes que même la loi ne pourra jamais me poursuivre. C'est une longue histoire que j'aimerais vous inviter à suivre. Oui, j'avoue, j'ai des regrets, vu que chaque nuit la voix de toutes ces victimes me hante. Quand je pense à tous ces corps que j'ai brûlés comme des plantes, même pas une seule plainte. Parmi mes forfaits, il y a des vieux, il y a des jeunes et souvent même des victimes enceintes. Frère, regarde-moi dans les yeux, je suis plus le même et je ne fais plus comme à l'ancienne. Je suis maintenant sur une mauvaise pente et désormais plus rien ne pourra freiner ma chute. Des avocats, des juges ont lu mon dossier et personne n'a pu donner une suite. Mais ce soir, j'ai décidé de passer un aveu. Veux-tu bien appeler tes compagnons journalistes? Je vais les citer le nom des victimes que j'ai toujours sur ma liste. Oui, j'ai tué une chose importante. Je l'ai tuée alors qu'elle était bien portante. Malgré sa vitesse, j'ai pu le rattraper à temps. Et attends, que je te dise de quoi il s'agit. Enfin, j'ai tué le temps. Je l'ai tué devant les yeux aveugles de la police et de ses commandants. C'était juste devant le camp. Je ne sais plus, ça remonte à quand. Ensuite, j'ai vite fou le camp. De peur qu'on me prend. J'espère que tu me comprends. Il y a une autre victime qui, depuis longtemps, j'ai toujours pensé qu'elle serait la cause même de tous mes problèmes. Je ne sais pas comment te la décrire. Elle n'a ni origine ni couleur, elle n'a même pas de race. Mais j'avoue qu'elle est une vraie menace. Elle me suit là où je suis, dedans ou devant ma terrasse. À chaque duel, elle me terrasse. Elle s'est fait une place et désormais elle m'intéresse. Je l'aime pas, mais elle tient à ce que je la traite avec tendresse. Jamais avec maladresse. J'ai mal et j'aurais voulu te donner son adresse. Et hélas, elle est partout chez toi et quand elle est chez moi, elle m'agresse. Un jour, elle est sortie de chez moi sans même me dire bonjour. C'était un samedi au fait. Elle est allée faire la fête. Elle n'aurait jamais cru que ça sera son jour de défaite. Elle est rentrée tard. Et moi, à côté de la porte, j'ai pas mis du mal à descendre le bâtard. Et voilà désormais que mes nuits sont douces. Avant pour trouver le sommeil des cris, il faut que je pousse. Elle n'était donc pas la bonne épouse. Elle avait pris mon cœur fertile et elle pousse. Toujours joyeuse d'être à moi, surtout ces soirs quand je prends la soupe. Sans oublier le vin que je me sers avec la coupe. Mon ami, y a pas de doute. Quand elle est vie avec toi, même tes affaires deviennent louches. Pour le savoir, t'as pas besoin de regarder dans une loupe. Quand tu prends le petit-déj expressement, elle te verse le café dessus et chaque fois, elle t'invite à aller prendre une douche. Oui, elle, c'est mon orgueil. Quand tu lui croises, il te regarde sûrement avec un mauvais œil. J'ai tué mon orgueil, ensuite je l'ai mis dans un cercueil. Chaque soir devant sa tombe, je me recueille. Mesdames et messieurs, j'ai écrit ce texte sur une feuille avec l'encre d'un stylo en deuil.